adetlerimizi, ilerletmää onnarı. Ama çıktı ölä, ani yaptık hepsini, ani onnar batsınnar. Geldi başkannar, kimsä geldi deyni Kişinevun yanında tamamnamaa izinneri, kimsä geldi kendini üzä çıkarmaa. Ama kimsä gelmedi halis te bu niyetlän, angısı lääzım gagauzlara. Dilimizi ilerletmää, onu ilk, en kıymetli bir iş gibi göstereräk hem avtonomiya, hem avtonomiyanın yaşayannarını. Bu olmadı, ne yazık ki. Bu üzerä sade dua ederim sizä kuvet, dua ederim sizä ilham, dua ederim, ötää dooru da yaradasınız. Gerçektän seslersin dä mayıl olêrsın. Gözäl öter dilimiz, gözäl fikirleri açıklayabilersiniz, dooru problemaları açıklêêrsınız. Da umutlanêrım, ani dua ettim ileri, ani sizin birliin o pençerelerdä şafçaazı yansın. Dua ederim, ani bizim Gagauziyanın da yakında görerim, ani olmayacek. Ama ne zamansa birazcık vakıt taa geçtiynän, bizim Gagauziyamızda da yansın te o şafklar, angıları verecek, aydınlatacek dilimizin, halkımızın, kulturamızın yolunu. Saa olun. Çok saa olun siz dä. Çok saa olun. Elena Feodorovna, çok saa olun. O biler o problema, vaziyeti.